fasha khongai thlak zo pui thon thu bung ni na ramdin a chuan zik pui u nau nu zo pui chu anuam sam lo zo ka ni lo mo uramdin adam thalutuk alom na athok peilo amule rungot ani so ramdin a chuan zo pui hring nun she om dan tur chu a hrethiam ngal veka ani mo chun at leirol tangkai rol mut me ngayam ni khonge kan kai thonge ti le tho arwal ngala zik pui chuan rang takin ramdin ma a loading vatin a uramdin kai tholul su I ho huna min ti dan tur ka hrethiam ngal vek kutte po min thlak le riau nge te ti vela an trong chu zo pui chuan ngai thlak karin tho an tuma ma se ataksa sil le nalutuka wangin a tho khang te tlatlo o tham zoi deuh sapin uramdin ilo leng ani mo ka tha alom ho to ro alo ti a ramdin ngai chu a thalo tela ani chuan zo pui lo tha chuak vela muthil ka lo tum chia min ho san zok ro zik pui lo tong vatin kha mo ka ti reng kha uramdin chuna hian amu sia alom ma se mi lulul ramdin a chuan zo pui mu chan dik tak shelo chuan ho atum lo zo pui ani chuan lo tho zok la ka ho ngal don nia ti in zo pui chu theile theiloin a in beng ka nga ramdin na lampana ake apen tur chu ake anvuak na wanga na tilituk chu in pedru treu chungin pen khat apen chia atluta ramdin a chuan zo pui lama tlan fatin zo pui chau mel takle khosik lua lam chu apana zo pui taksa duk lua le por tak mai an mu zet chu pasal thathin lung meu po anging dot lo thei lo ani ramdin a chu athina rim hle a tu inge ichunga hetianga ti che min shil vatte ati a zo pui chuan in thiar turapon ka chua kalum palalom mole ati meya ma se ataksa dukna mun le dukda na tang chuan ramdin a chuan a oi ho lo na in animo apan poi vi o hei ikwala asik na saboksia ti in apoma ti chuan amut that le ta a zo pui tikhan lo mula damdoi ka valalok ange o ti le chua arwal ngala ramdin a chuan thingzung atanga khosik damdoi apu in asiam anu le paten an ro em chukengin zo pui te in lampanin manmo takin akala zo pui chu damdoi eitirin a ho santa a tlai rongbol hun chuan zo pui nu shon pipari thingpur chu alo ho a zik pui chuan dot lirin zo pui chu a heka nu thing ipurlan khan uramdina alo lenga zik pui ingkomila mintia chan katum mek lain so milep chia nu son uramdin alo tia thil ati kholo zo vek kutkan la thlak na lo ma ani ati bora pipari chuan afanu thu sei nge po chu oi big lo ma se afanu duat lama atang thlata engpo ni se ipa alo ho tre pang nidanga kan la soi dun le don nia ati a tlai ni tlak don chuan zo pui pa cha khai lam azin chuak po chu alo ho ve ta a zo pui le pipari chuan zo pui lul dan le azalo dan te chu dot lirin an hek ta zeta pipari chuan zo pui hian kanu angin engtika ma kapom ngai long che min ti a karil ru nalutuk in chuak ro kalo ti pala tlan chuak tawin atlu sual pal ani ome apoi ka ti tak zet ka thiam lo vek ani ti in pipari chu atrap der vela zo pui pa chuan ka fanu in chutiang a za lo taka alo ti chu ka thiam lo ani khonge keima hian kan valum lo donem ni ati a pipari chuan nilul lowe ka fanu ang chia ania tinat ka phallo min lapom ve meyang alo ti vela zo pui chuan an hek dan zong chu a shia than fo ni ma se tor thiam har ati hle a u nau pathar puyala in I takin amel reng thina ni tila a helo
anu min kalsan malutuk ikal don ani ro ro chuan min hruai ve te che nu itel lo chuan dam chang na reng reng ka nei lo nu ka hring nun ni tin man hi min khongai lo em ni ti in atap ru ni tin thina anu shon pipari chuan ama a hek na adu tok to don emo ati mek lain zopui hian kan kholal fapa ramtina kha angai zong ani chu kan ina zopui wangin voi ni alo chuang kai to kan lalin a hriat chuan kan pem mei angai dona chu wangin zopui hi da bo dan ngei to fat kan ngai ani lo chuan kan chan tu chu suang to chin ngam po ani lo zopui a fanuduat nula po lani lo kumsom puthum mi lekin tlangwal nga yanga anu pui piparika atranga an hreset chu athong na salutuka zopui pa hi lung thalo nei alo ni kher nen atlutat topa an choi do kan kil zuma tak atukum so chorin aboral zui ta ngal meya pipari tenu fa chu an lau thong ta hle meya ring taka awin then om khoveng te u lo tlan te u ti in aw chul meya mang ang om takin atrap ta vaka then om khoveng te chuan zopui pa chutia luthi hnuang alet treng nun na nei to lo ti hriat tak piparin trap zoi zoi chunga athisen lo shumol mol chumak ti takin an ena an then om khoveng te chuan pipar apoi hle mel thil thlen dan hi chiang takin han soite an ti a pipari chuan ole ma se kan veng nula le tlangwal thalai te an kima atitlat mei awangin zopui te in chu an sing satanta a zopui chuan anei chun apa du tak in chutim meya aliam san chu oi harsa ati ata po atap theilo apa chu en ngoi ngoya zan alo ni meu chuan an khonu le pa le thalai zong zong ti thei khopin zopui pa ruang lumen tur in an kalkim thokhat viau meya an kholal fapa ramdina nge po chu akal ve ani pipari chu atrap na sale meya wanmun ro pui mangai ram khiti la thiam taka thalai le pa hoten an sak zo chia chuan pipari chu lo dingin keini chung kwa in rin lo le be sei lo taka chiat kan to chungcha nga khotlang mi pui te in mi troi om na le in mi tor pui na mel ka mu hian kaloma kan pa hi nimin zinga zan khadriakin kan ko then oma chak khai lam turakal chu voin tlai ni tlak don khan alo ho a tlangkam atanga afanu zopuin tlangwala ngai ti alo sha chuni in zopui pa chu thutha cholpo nei man loin zopui lo mu mei lai chu abana aphi thoin abeng ta thuaya nang ka fanu do le ka rin em nula pol ani lo no pang mei hian tlangwal ka nga ye te iti elo ti in apa chuan azila zopui chuan dot vek ti le apa chu aswalet tamaya ke hlau lu tukta chuan thelna changpo ka shilo ka ding khong reng ta toppa zopui chuan apa ritphur kongthui takron zo alo ho chaw tak chu anam ta faka apa be seilo lutuk ani wange atlutat thlora atluk pa chuan kan choi do kan kilai taka alu so in heti hi kan lo ni tamai ani ke zopui ni shon in hetiang thu soi kangai hi shom kati tak zata apa mani se tual thattu hian kapasal ruang akil ve hi tor har kati mani apu tok shemna kan upaza takten in pek ngai ka du a tin nuk chuak bok turin ka ngen tak meu cheu ani ti le tra vak arwal ngala mi pui chu an phun sep sara makti melte oilo melte an kat noka wai melam atanga anwal upa chuan oma chuan zopui inu so hi adik em ati a zopui chuan mule amal aneilo anu shon in a hek na zong zong tela a she hek lo apa ruang chu rilru na takina thlir ngoi ngoya chutia anwal upa chuan oma zo na zopuin a chan tak mia lawa chuan zopuin nu shon pipari thu soi zong zong chu dik vek angangai ani a ramdina chuan o oilo lutuka ma se zopui ber angoi tak tlata chuan
atan ti thei om miao heklo zopui chu apa thattu anga pu ani miao awang chuan apa ruang bula athulai chu nu son lui ani ta nge a zopui thinlung na lutuk chuan tong ngai na a shelo a atap thei heklo achunga thil thleng te chu oi har ati a an khozol buk noya chuan phor be tlat ti in ako siksang bok nen athidang zui ta nga la chun som zel tur na tuk zana min lo chang le theu turin ka som tak meu chani e